Объекты историон хуыз бахъахъхъӕнын. Ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой Евгений Вахтанговы номыл хӕдзар-музейы реставратортӕ. Куыстытӕ райдыдтой фарон ноябры. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхайы уыдзӕн чысыл театралон зал ӕмӕ арт-кафе. Цалцӕггӕнӕн куыстыты тыххӕй бӕстондӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Реставрации никакой не наводил, что-то должно остаться историческое здание, хоть это и 70-е годы прошлого века. Кирилл Крок Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуы дыууӕ къуырийы иу хатт. Ацы бӕстыхайы рацарӕзтмӕ хъӕуы бӕстонӕй кӕсын, алы къӕпхӕн дӕр ис специалистты бӕрны. Мы идем почти по графику, который мы утвердили с нашими подрядчиками и с руководством республики. Мы бережно сохраняем два исторических фасада по Армянской улице и по улице Баева. Бережно докомпоновывая, восстанавливая утери в фасаде здания. То есть оно будет выглядеть так, как видел его Вахтангов. Барон Штенгелы агуыридур. Ацы дурӕй срӕсугъд кӕндзысты Вахтанговы номыл музейы хӕдзары ӕддаг бакаст. Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы къултӕ ныффидар кӕндзысты бетонимӕ ӕмхӕццӕ ӕфсӕйнаг табуреткӕйӕ. Ног конструкцитӕ дӕр уыдзысты ацы ӕрмӕгӕй конд. Куыстытӕ райдайдзысты ацы къуыри. Это требование было в том числе и стройнадзора республиканского, потому что Владикавказ сейсмозона, это будет объект с массовым пребыванием людей, и сохранить старые перекрытия, которые уже давным-давно за полутора веков пришли в абсолютную негодность, это было нельзя. Поэтому отливается сзади то, что будет потом называться театрально-концертным залом имени Евгения Вахтангова, культурным центром, домом-музеем, все это вместе. Фыццаг уӕладзыгӕн йе ддаг бакаст зӕгъӕн ис ӕмӕ аивгонд ӕрцыд, сног ма дзы кӕндзысты 1970 азы арӕзт сӕйраг дуӕрттӕ. Хъӕдӕрмӕгимӕ архайынц компани «Скифос РСК-йы минӕвӕрттӕ. Фӕнд ма кӕнынц инженерон хызӕгтӕ банывыл кӕнын. Ахсджиаг у зымӕджы размӕ фӕуын. Наша самая главная цель, чтобы до зимы, то есть до декабря, закрыть периметр здания, то есть поставить окна, крышу и приступить к общестроительным внутренним работам и завести в здание тепло. Вот как раз сейчас мы обсуждаем, когда и как, и мы начнем монтаж инженерных систем, а именно отопления и вентиляции. Это первое, что мы заведем в здание, чтобы было тепло, чтобы всю зиму продолжить в нем дальше общестроительные отделочные работы. Проект очень интересен. Проект у тынг цымыдисаг. Хъуамӕ дзы фӕзына театралон зал 100 бынатӕн, арт-кафе ӕмӕ Евгений Вахтанговы мемориалон фатер. Уӕттӕ уыдзысты нудӕсӕм ӕнусы дизайнмӕ гӕсгӕ конд. Равӕрдзысты уӕды заманты дзауматӕ, рагон къамтӕ ӕмӕ Вахтанговы хи дзауматӕй кӕцыдӕртӕ. Егъау куыстытӕ райдыдтой фарон ноябры. Кӕронмӕ фӕуыдзысты иннӕ аз уалдзӕджы. Проект Вахтанговы хӕдзар-музейӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой федералон программӕйы руаджы. Зӕгъын хъӕуы ӕмӕ 2012 азы Вахтанговы театр бӕрӕг кӕндзӕн йӕ равзӕрды 150 азы юбилей. Мӕскуыйы Вахтанговы театрыл та ӕххӕст кӕны 100 азы. Брытъиаты Феликс, Цӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.